Hello, ripengrang. Merry Christmas and advance Happy New Year. Dingna video-rangko tarie dongja, dingna dal·anga tariatenga. Ian saksa ga·sugipa, ian an·ching nikna gita man·enga. Mo da·ode bisin bang·a sagiparangko sana gita ra·batokenga chel·a chel·a biaprangchini. Ian saksa an·chingni ga·sugipa oja, Enamix Samasik TV-ni owners mo. Nokgipa bia sagiparangkosan sanaija, bia gitrangkoba ring·na changa gitar dokemingna, mo da·o an·ching bini gitar doke ga·supile namgipa gitko ring·ako an·ching knana gita man·gen. Bia git ga·supile dokemingna ring·ataha, an·chingba bini git doke ring·atgipa gitko an·ching niangna. Indakgipa ga·sugipa ojarangko an·chingo bang·en nangenga, Isolko ma·sie janggi tanggipa ga·sugipa ojarangko an·chingo bang·en nangenga. Unigimin an·ching dakgiparangna an·chingna aro support ka·atna. Jerangan ia ojani channel-ko dakchakkujasim na·simang ia Miramix Samasik TV-ko na·simang search ka·na gita man·gen. Aro na·simang search ka·e na·simang nikna gita nangjawa, na·simangna angni ia channel-ni ia video-ni description-o anga na·simangna bini channel-ni link-ko on·atenga. Na·simang re·angeming biko subscribe ka·e donina gita man·gen. Isolko sakantikon mitelbea.